dada holla, malla, dada dadi, nana nani, bagonai. Ó Allah, nizor adóijja mobail fuain, hás gorí nizor beggún ogana gusti ól fordecór mazé asé. Ó Moulaye Korim, tará beggúnoré zolai loi, nizor góre boicé tiya beggúnolla bóliyoré, Robbul Alamin, 20 lókkó tiya toré zoma di dar Allah, Nure Muhammad میرے سینے میں ڈال دو، قیدی بنا کر مجھ کو مدینے میں ڈال دو۔ Ya Allah, Janab Niram Mazar, 20 lak tiyar 20 lak koti banai kobul formai lai. Ó Allah, ze niyote der niyotore furon gori di, jalla jalla diye tattar mazé kobul formai lai. Ya Allah, gorom mazé hono giyar no táile céfa gori di, abot bala táile rofa dofa gori di. Ó Allah, ibar zedún sikari asinor mazé tuta gori di. Ya Allah, har kisim nuksanottún, gunárottún mahfuz formai. Ya Allah, e bosór 20 lak tiya, ya Allah. Ó Robbul Alamin, jalsa furati furati 1 lak deba. Robbul Alamin, ibar dilor mazé cók tamanna asé, cók eda gori diyo Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí aijja Cúladdiya madrasar mazé hodún dua goijjí de video jalsar mazé. Acá gorí de onora cúruttu ahér foijjonto sai fariba. Ó Moulaye Korim, al kiyamotor maçot, ó Allah, ono saiya baki no táibo, manúcor gamot dujjor mazé házir óibo. Kiyór kiyé no kuwalaibo. Ó Allah, Allah, tor rahmotor saiya baki, hono saiya baki no táibo de ottor mazé. Moulaye Korim, madrasar mazé, ya Allah, muhaddis huzur, qala Allah, qala Rasul, Kuran, hadis, talim dite. Allah, inor usila banai, tar góre boci tiya beggúnore loi. Allah, janab, ya Allah, janab, ya Allah, Rashid Ahmodor beta Niram Mazar óite, Kuran cúane gana boci mazana. Allah, boci, dalore boci, dalore boci, danare boci. Allah, tui beggúnore loi, Allah, tui hazi hazi jannati banaiyó. Amin, amin. Masha Allah, jazakallahu ta'ala khairan kasiran kasira. Wa a'takallahu ta'ala baitan fil jannah. Ó Allah, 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 janab, ó Allah, Husen Ahmod sábor adóijja, ó Allah, Anuar sábor bolina, Anuar sábor torfóttun nizor amodonittun, ó Allah, ya Allah, Jamia Muhammadiyar mazé, ó Robbul Alamin, 15 lak tiya, ehóno aró 5000 tiya di, tukin ekkán gasa di. Ya Allah, Jamia Imdadul Islamor mazé Robbul Alamin 15 lak 5000 tiya loi tuhutar Kurani bengor mazé joma di dar Allah. Allah, tui boro karigor, pahár báñgi saigor boro saigor banusar. Tore diyas mele diya, tore diyas mele diya, kere yo gazor. Allah, tui boro daktor, tui sára asman ekko sonnor ubar. Allah, tui Anuar sábor, Allah, 15 lak 5000 tiyare, Allah, 5 lak koti, Allah, 5 lak koti banai kobul formai loi. Allah, ze niyote der niyotore furon gori di. Ar nizor falla bái boinore gorom mazé fuain fuain, nizor adóijja ma adóijja baf, ó Allah, nizor zedún egana gusti asé, ó Allah, tui beggúnor ottor mazé kobul formai loi, ó Allah. Ó Moulaye Korim, zalemor zulumottun, hasedor hasedottun, ya Allah, ducmonor ducmonittun, ya Allah, buziyin ókkolor ocántittun hefazot gorí ar, ya Allah, ya Zindilla, ó Robbul Alamin, mosjid madrasar mazé beci dur no gorí zar, Allah, mout foijjonto dini hidmotolla kobul gorí loi, ya Allah, uggwá tin zilla 6 mac hárai ami sab banai, ya Allah, adóijja ma baf dunó zonor nejator zoriya banaiyó Moula. کسی تو کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں، beggúnore, Allah, Allah, ejlasor maze suwar gorai, Allah, tui háñci háñci jonnoti banaiyó. Amin, amin. ما شاء الله، جزاك الله تعالى خيرا كثيرا كثيرا، وأعطاك الله تعالى بيتا في الجنة. Allah, Allah, añárar báiyain, Allah, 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 Allah. Añára aiccí zedún asé, tará beggúnore banaiyó. Rabbul Alamin, asé tiya loi, tor jama didar Allah, کھاتے پیتے، چلتے پھرتے میں تمہاری یاد میں، تو مجھے بھلائے لیکن میں تجھے بھولا نہیں۔ رات میں جب سویا میں نے خواب میں دیکھا تجھے، خواب سے بیدار ہو کر پھر نہیں پایا تجھے۔ Ya Allah, tui Muhammod Rasulor 5 lak tiyare 5 lak koti banai kobul formaiyó. Allah, duniyate de niyotor puron gori de. Allah, Allah diyo, tattara konna diyo, kobul formaiyó. Asmani bola, zomini bola, tui mahfuz formai. Aliyar uzana soron gori. Allah, tui manúcor mon tui beizzoti no gorai. Muhammod Rasulor wacóre gasi beggúnore loi, Allah, tui háñci háñci jonnoti banaiyó. Amin. Rosule hormet fanare sóddone haito. Rosule hormet fanare sóddone haito. Kafir toi aste gori Rosulore zai hoilo, Rosulullah sáhaba keram beggún matai anilo. Kafir toi Rosulore aste gori zai hoilo, Rosulullah sáhaba keram beggún matai anilo. Kafir toi cormai cormai, kafir toi cormai cormai górot gilo. Nizor bibi hánar anjam beggún kutailo. Nizor bibi hánar anjam beggún kutailo. Bosai hondok zai hon tura ture. Nobir meçat attar bandil Jabir deke. Jabir hor Rosulor hána baito. Rosule hor ek hánare sóddone haito. Yalla, yalla, sáhabaye keram ókkole duniya hosto gori din soille, afiya yalla, goromor bútore táki aró nize nahai no loi aró, madrasar ebadot goitte din soille, Allah tui inore kobul gori loi, Alif báiyore ma baf egara cúru gori loi, yalla tui háñci háñci jonnoti banaiyó. Amin, amin. جزاك الله تعالى خيرا كثيرا كثيرا، وآتاك الله تعالى بيتا في الجنة. Ó Allah, yalla, tor uggwá keén dindar nekkar akhlak ola banda. Allah, janab Muhammod Yasir buli nam. Amerikattún táki aró decor madrasar muhabbote táki no fari. Wallah, dec no deki, fara no deki, mosjid no deki, madrasa no deki. Yalla, tor muhabbotor josor maze, tor Kurani bengor maze 2 lak tiya joma di dar Allah, bái, mottún hoite corom lage. Decor manúic ókkole yó tuáñr besaran di zargói. Amerikattún tuáñgor decor maze táki aró 2 lak tiya kene di failla. Ó Maulaye Korim, dua goribar mor aró dibo buli dua gori de tolla. Rabbul Alamin 2 lak tiya loi tore joma di dar Allah. Amerika gó tolla dua goro mor. Amerika gó tolla dua goro mor. Adin duniyar kamiyabir dua goro mor. Amerika gó tolla dua goro mor. Asor baini zollas gorí dada mori giyé goi, dadi fura giyé goi, nana mori giyé goi, naniyo mori giyé goi. Ya Allah, tará koboror mazé keén asé hoi no faron buli hoi ar ói. Tor Kurani mengor mazé 2 lak tiya joma di dar Allah. موت جس دن آئے گی ہم تمہارے سامنے، پر مہلت نہ دیں گے لب ہلانے کے لیے۔ موت کأس كل نفس شارب، قبر بيت كل نفس داخل۔ Ya Allah, tui Muhammod Yasiror, o Allah, 2 lak tiyaré kobul gorí loi, ibar hamani mazé torki gorí de. Mocáhorir mazé tui hudai borkot gorí de. Ya Allah, jalsa furati furati Muhammod 20-50 lak tiya saran diya bái. O Rabbul Alamin, tui hudai, ya Allah, duniyat ahérator kamiyabi nosib goijjó Allah. O Moulaye Karim, ya Allah, tui Muhammod Yasir báiyor Allah, e sodkar zoriya banai, Allah, Allah, o Rabbul Alamin, nizor Islamor hefazot gora muckil gorí. O Allah, fura Islamor dairar bútore rakíyore. Ya Allah, hás gorí bole, Allah, yián Allah 2 lak tiya foribo. Añár mazé zodi bazi gile dustó ba, 2 lak tiya no foribo na? E hó, assaidalla. Dada gorí de 1 lak tiya fore. Ar zodi añár mazé bazi gile iya tiya fore, ringgit tiya, 2000, 10000. Ai Allah, Muhammod Yasir báiyor bole adojjai Allah Mahabuba. Ai Allah, Bormattún teli tuli, honor dikka Malaysia foóñsai. Allah, tar moto bazi giyé goi, dustor loi no far. Ar dustor ekka zoldi Allah, dola gorí fare, dola ói fare ba. Allah, mui gunagarore dua goittó. Rabbul Alamin, sunnot ki aloi kore jawab Allah. Ya Allah, janab, ya Allah, Haji Nafi babor 3 lak tiyaré 300 lak koti banai kobul gorí loi. Allah, duniyat dur niyotor dur gorí de. Allah, Allah, duniyat tor tomare kobul gorí loi. Asmani bala, zomini bala, tui mabusor nai. Goromma de, ono goromma táile seba gorí de. Abad bala táile roba doba gorí de, Allah. Duniyat bái cánti nai, manúic dinor emon nai. Aile báiyor sodka gorí, Kuran hadis sai. Aile báiyor sodka gorí, Kuran hadis sai. Duniyat bái cánti nai, manúic dinor bari nai. Aile báiyor sodka gorí, bolsar zuzai. Aile báiyor sodka gorí, Kuran hadis sai. Kotái asé sodar diya, dóra dóri. Kotái asé sodar diya, dóra dóri. Jalsar mazé tiya dogai dóri dóri. Tuáñra Allah buli dua goijjó, tuáñra Allah buli dua goijjó, agor jannat paibálla. Aiyó báiyain sodka goró, aiyó báiyain sodka goró, madrasalla. Dilot bái cánti nai, manúic dinor hamon nai. Aiyó báiyain sodka goró, Kuran hadis sai. Aiyó báiyain sodka goró, Kuran hadis sai. Allah tui Haji Nasu sábor 3 lak tiyar zoriya banaiyaré. Aliyar u zaman asor mazé manúic saiya baki no táibo, manúicor gamot boitta mala suri gori táibo. Allah, kiyar kiyar no kore tomar. Allah, tor rahmotor sáñt tuli deba diyaré. Allah, tui nizor gór bosí diya beggúnore loi aci aci jonnati banaiyó. Amin, amin. Masha Allah, jazakallah. الله تعالى خيرا كثيرا كثيرا، وأعطاك الله تعالى بيتا في الجنة. Ó Allah, ya Allah, duniya góror janab Muhammod Khanor beta, ya Allah, juwan bái Muhammod Khan buli nai. Ai Allah, duniya góror dure dure ai, ore muhabbote tai no fari. Ó Rabbul Alamin, dada dadi na buli ai. Allah, tor Kurani di gumani, bajal watiya loi jama dir Allah. Ya Allah, dada dadi na. Rabbul Alamin, niyot der niyot ore furon gori de. Allah, Allah, di pattar kobor de kobul gori loi. Asmani bala, zomini bala, tur nam sormai. Allah, dada dadi hayate táile hayat lamba gori de, goram bari seba gori de. Allah, tui asmani bala, zomini bala, tur nam sormai, ó Allah. Ó Moulaye Korim, ya Allah, tui asattar zoriya banai, aiyá ruze mahcor maze hono saya baki no táibo de taimot. Hás gori nizor ade janat, ó Allah, asattar zoriya banai, ya Allah, nati goran beggúnore ekta gori de, Rabbul Alamin, Jannatul Firdaus maze jaga nosib goribo. Amin. Mashallah, jazakallahu ta'ala khairan kasiran kasira. Wa atakallahu ta'ala baitan fil jannah. Ó Allah, ya Allah, janab Moulovi Muhammod Nusrur, ya Allah, Tongar. Allah, Tongar janab Moulovi Muhammod Nusrur torfóttun Allah. Rabbul Alamin, 3 lak tiya loi tore joma dibar Allah. Ó Allah, nizolla, nizor abeja ma baballa, dada dadilla, nana nanilla, bái boindolla. Ya Allah, huzuralla, bibi fatemalla, kobor muridalla, sijjin rodilla. Ó Rabbul Alamin, nizor sikar turkilla. Rabbul Alamin, Allah, Moulovi Muhammod Mustafa, 3 lak tiya loi joma dibar Allah, de more, mata more, suna duta, sida yare, 14 din na shanor moton somtaibo, hashorer mare. 12 bosór hon gori, zedin bedostor bondi, 18 bosór dolote tor deki sormaibo. Zomaiye nizor buddhi alim banaibo. Ar sunno hushkobori, nage sufarish gori jannat dibo. Ó Rabbul Alamin, tor rahmotor sayat tole jaga nosib goribo. Amin. Allah Rabbul, Allah tor banda. Allah, 2000 tiya tumi dar Kuran Muhammad joma dir Allah. Allah, Allah, Ó Rabbul Alamin, Kuran Muhammad joma dir Allah. Allah, پاک رحمت رکھو، تیرے زبان سے بگو آمین۔ Allah, 3 lakh tiya loi joma dibar Allah. Ó foran, ami gorbo miçir nise, ami gorbo miçir nise, tui tákor ufore foran, tui tákor ufor. 3 din bade fóñsi zaiboi, 3 din bade fóñsi zaiboi, sonali haiyare foran laya dojja, foran dojja. Andar gore loi zai abar tuar kaba diyar foran laya dojja. Ó bái, morot gile morot gile, morot gile morot gile, baf balukor dole beran, baf balukor dol. Ciya bacor gula bibi, ciya bacor gula bibi, tere holot dilare, foran laya dojja, foran dojja. Andar gore loi zai abar tuar kaba diyar foran laya dojja, ó foran dojja. Andar gore loi zai abar tuar kaba diyar foran laya dojja. Yalla tui, yalla jonab Abdur Rahmanor 3 lakh tiyare musalla kuthi banai kobul formai. Yalla duniyate duniyatore buron gori de. Yalla balla de tattare kobul formai. Asmani bala, zomin bala, tuna mara samai. Ariya rozana sura mudarat pende gorana bode tama. Yalla tor rahmator saya tole jagane sukutu. Amin. Mashallah. جزاك الله تعالى خيرا كثيرا كثيرا. وآتاك الله تعالى بيتا في الجنة. Ó Allah, yalla, añárar hoyongolir Allah, jonab Muhammad Suaib buli nam. Rabbul Alamin 3 lakh tiya loi Yalla, tore Kuranor bondar jama dibar Allah. Yalla, nizor Allah, nizor adijja ma baf Allah. Nizor adijja dada dadilla, nana nanilla, hur hurilla, babi nandalla, mun sundalla. Yalla, adijja bibinno buniyate, ure beggúnore gola loi, Muhammad Suaib 3 lakh tiya loi, tore razi gori zar Allah. بلا پرواہی مولا، تجھے تو پرواہی نہیں، مرنے والا مر گیا ہے، تجھے تو پرواہی نہیں۔ Ya tui Muhammad Suaib, Yalla, 3 lakh tiyare 3 lakh koti neki banai kobul gori loi. Yalla, duniyate duniyatore furon gori de. Yalla, balla de, tattare kobnare kobul gori loi. Asmani bala, zomini bala, tun mahfuz formaio, Allah. Yalla, tui azattare zoriya banai. Yalla, nizor fansan durgode tun kamole hafez banai. Azattare ma baf tun banai, najator zoriya banai. Amin. Mashallah. جزاك الله تعالى خيرا كثيرا كثيرا. وآتاك الله تعالى بيتا في الجنة. Ó Allah, yalla, rukka tor ken dindar nekkar akhlaq wala banda surat gori na. Amma yalla, sunat gori. Allah, janab, yalla, Muhammad surat tor battu. Yalla, 3 lakh tiya loi kobudar Kurani banai de jama der Allah. یا محمد، یا محمد، آپ پر لاکھوں درود۔ حامد و محمود احمد، آپ پر لاکھوں درود۔ Ya Allah, Mostura Gonidor lami bera jama baballa, dada dilla, nana nanilla, bái boindolla, Allah, huzur Allah, bebe baton Allah, Ya Allah, koborostan muridalla, sijjinor dilla, Allah, aró zedún edara gucthi asé, gure beggún Allah, hás gori duan made, Ya Allah, nizor zedún sekuari zun asé, Allah, kamiyab Allah, Allah, boin cóndor alamor torikilla, Rabbul Alamin, dilla taki aloi tore joma didar Allah. بادشاہی مال مست و ما غریب حال مست۔ بادشاہ مال مست و ما غریب حال مست۔ خوبرویان ز مست و عاشق دیدار مست۔ Allah, tui Muhammad Surajar, Allah, 3 lak tiar, 300 lak koti banai kobul gori lo. Allah, duniyate der niyotore puron gori de. Allah, Allah, tui pattar kobul gori lo. Asmani bala, zomini bala, tui mahfuz formai. Allah, ze niyate der niyotore puron gori de. Asmani bala, zomini bala, tui mahfuz formai. Gorom maze ono gorom no táile cóba gori de. Ya Allah, ono bala táile roba doba gori de. Ya Allah, nizor boin cóndor tui zalim rabbani okkani banai aro. Ya Allah, dujja ma baf, nejator usila banai, Allah. Allah, ruza mahcor maze, Allah, tor rahmotor saya tole jaga de. Hauze Kausaror faní hábai, Allah, tui háñci háñci jannati banaiyo. Amin. Aiyó bái, aní satta dore Kuran hadis sai. Zete asó gura guri, zete asó cóba maze gura guri. Tiya dodai bul maze duri duri. Zete asó, zete asó cóba maze gura guri. Bul maze tiya dodai duri duri. Jannat dua dojom, jannat dua dojom, aker jannat Allah. Tilo to bái cánti nai, manúic dinor hamot nai. Aiyó bái, aní satta dore Kuran hadis sai. Aiyó bái, aní satta dore, aiyó bái, aní satta dore Kausar huzur zai. Ya Allah, tui Harunor 5 lak tiyare 500 lak koti neki banai kobul formai lo. Eder niyotore puron gori de. Allah, Allah, tui pattar kobul gori lo. Asmani bala, zomini bala, tui mahfuz formai. Allah, dada dadi hayate táile hayat lamba gori de, gorom kale cóba gori de. Allah, tui asmani bala, zomini bala, tui mahfuz formai, Allah. Ó Moulay Korim, ya Allah, tui sottor zoriya banai, aiyar ruze mahcor maze hono saya baki no táibo de taimot. Hás gori nizor ador janati, Allah, sottor zoriya banai ar, Allah, nati goran beggúnore ekta gori de, Rabbul Alamin, Jannatul Firdaus maze jaga nosib gori de. Amin. Islamic Organization ore subscribe goró ar Facebook page ore follow goró.